Welcome to the leading site news. Arlo asong atum memen inut nangchonpo lo nang-arju. Nalo, angtum Hindi alam si nangkangki. Neli chimang hala komatlo. La neli ong han neli chethanlo ong. Jo latum do. Neli bang ahok alam ke majok asong seta netum ke sar hang nangkoklo kecheng ke. Dak netum arai nanglelo alangliphan ketheng pheloklo. Asong. Thengbom thengbom lang ke nelitum aphan ta nanghanglap long ke nangketheng pheloklo. Hang nang-arjuji pin pensi nangketheng ma nangketheng. Nangketheng ma nangketheng. La-anchot kali si neli mobile lapen neli bike anta nang chabi nangthilaplo, mobile ta nangthilaplo. Naga mane rengma, ugroponthi atum akedar atum pen atum chetonglo. Netum aphan sangtha lapen non ko lapu dojoi tha, netum aphan nangpulo. Lasi netum bang chemathalo, kopi koson netum kopi adai avele, kopi kosonsi lason nangkhangpet ma pulo he. Ilitum Karbi Anglong along song throk asong setame kedamtang sorkar kedeng vang-et pen aphi Karbi Anglong along lason risim kangtang ke-ot asong ke avelo pu pen setame puthot kedamtang atumi aning sam mate aning ve lason apor ako puthot lason risim kangtang ke-ot asong nangkeklang pen ilitum Karbi. Ahoklo, neli men ke Stephen Terang lo. Lapen non het jong la nelitum neli ong pen lake phorapet abang lo. Nelitum pri si kisan ibu nelitum pri chethubomlo ke gari noda. Laso arni lo ke nelitum inglong jangthu chethon dam damdet pen ladak sok kebi adim pusi bang chethan than. Sok amen tu. Ladak. Ladak. Nelitum dak an chetun nelitum dak nangpalitanglo. Nangledet pen alam o ubat bikok ang vela. Lason ahut si la alangtum la arlo asong atum memen inut nangchonpo lo nang-arju. Nalo, angtum Hindi alam si nangkangki. Neli chimang hala komatlo. La neli ong han neli chethanlo ong. Jo latum do. Neli bang ahok alam ke majok asong seta netum ke sar hang nangkoklo kecheng ke. Labang ke respect pu alam si netum sar hanglo. Anke netum aphan nangbikoklo. Nang-arjubom, Hindi alam si angtum nang-arjubom, nangbikok. Ihi na. Lapen ke lason apor ahut ako inut abang arengma abang. Ho anglong pen angsunbom alangliphan. Dak netum arai nanglelo alangliphan ketheng pheloklo. Lason. Thengbom thengbom lang ke nelitum aphan ta nanghanglap long ke nangketheng pheloklo. Hang nang-arjuji pin pensi nangketheng ma nangketheng. Nangketheng ma nangketheng. La-anchot kali si neli mobile lapen neli bike anta nang chabi nangthilaplo, mobile ta nangthilaplo. Nangthengbom nangchokbom si last pajut mang ako neli men nikur ako nirong nang-arjuthulo. Anke nang-arjudet pen ke chethandet pen ke damoi. Nangli ho la gari kebi along chethan amra. Gari pasang mo. Nelitum nai nangphinai dunlo. Pusi alangtum hili nang-apdun. Neli rai si nang-apdunlo. La nelitum bang clear rai si nang-apdun der derlo nelitum ke kaphere ong. Kithi tangteng si nelitum ane ai arleng kiding nelitum ke pu kadetlo. Kiun hili do ke la kopi hili lo pangthekthek ma hili la long ke do hatiar lo pangthek. Hili pangthekthek, theklong lorlo mati. Muthe imahang bang chicharlim. Lake laso amonit pu pangthekthekthe. Seta anuttin la bang krethom ne amonit do atum hili anuttin si dola. A bag sek lo, apu la army dress ateng full full dress lo. Anuttin aphan ketheng ahut. Nangphan mobile ta nangthiyoklo, nangke nangte sa mobile chelongthulo ma mate tangte latum arideng si dola. Longlelang anta. So botha. Oh, ahoklo, tumi apor netum inglong damlo, lapen netum inglong dam pen gari bang jangthu ave pu laso jangthu kethon dam pen nangcheroi apor abang ke lapu henlo je kevang un arni sam apor la baji throk ra chitim ba baji throksi laso apor nang pu chethekrim apor he. Laso apor bang netum la arleng nangkehir jitu an chitunji pu adim along bang Naga mane rengma ugroponthi atum akedar atum pen atum chetonglo. Netum aphan sangtha lapen non ko lapu dojoi tha netum aphan nangpulo. Lasi netum bang chemathalo kopi koson netum kopi adai avele kopi kosonsi lason nangkhangpet ma pulo he. Sitame aphi abang ke lapulo netum aphan nangkhanglo lapen netum aphan nangkhangdet pen ke ahut ochor aphi netum aphan nangtheng nangchoklo. La anu kaprek kalilo, lake ahokpet abang ke ladak arong non ke dak ke itum Koilamati area lo lapen hadak abang Khanari arong pu abang, hadak abang Naga rengma latum ugroponthi atum abang netum bangphli aphan rengma ta banghini dode, banghini areng solo. Lapen netum Karbi banghini ke bangphli, netum bangphli abang ahokpet abang netum reng abang so thektiklo. Lasi netum abang ke ako reng sodet pen netum aphan kanut pu, kaji pu ta netum aphan pu arleng hem chevang atovar aphan le nangpakatoi ta kali. Ha inglong ako tovar kangcheng thektik. Lapen kangcheng aphuthak ta ako kikek ta dolang. Ke dak pen kehelo ene 1 kilometer bak ta doji ahokpet abang ke. Sitame netum ta iphan abang jok nangji pu ajoine si netum abang nangkatlo. Lapen hili sitame netum aphan nang-apdunlo. Bonta Arnam kanghon pen netum aphan pu non, jo nangtum angno, media angno sitame ahokpet chethan daklo, non nangtum media angno sitame ne non apor puson kaningje long apor abang ke isi Arnam aphan ta choro nangji. Lasi non abang ke ahokpet abang non kevangji abang ke totally abang ke latum aphan enquiry vek nangpo, latum retarlip vek nangpo, lapen isi neli ahin pen kipuji pu abang ke, latum Naga ugroponthi, Naga rengma latum aphan abang ke ahokpet abang ke latum abang, kopilo, ahokpet abang ke latum aphan retarlip pame si latum aphan abang ke angton mata pavedet nangpo. Non atumi ateng pote atumi bang kre-thom bang kre-phli do. Lapen hile ta anuttin adore lapen full dress. Adress ke la ahokpet abang ke la army atum adress amatlo. Kemorok lo. Te nanglitum aphan la nangketheng nangpo ke kopine alam kachetongte pu ya ma kopi alam pensi nangtum chepo keteng? Alam kachetongte pu adim abang ke netum ta chechinine ahokpet abang ke, netum abang ke pu nanghirlo. Anke longdim pu dak le, anchotun ra, anchotun det pen le, hem pali, hem chevang nang pu le he. Sitame hadak alamthe abang ta nang-arju nangtum konat pensi kevanglo, konat pensi kevang kedamlo pu ya le he. Sitame netum abang thanlo, netum, oh, netum kam chokda dam. Netum abang ke kam chokda dam. Lasi nang kaprek ta kali. Te nangtum, netum aphan arju Hindi pensi nang-arju de. Hindi pen nangkarju sitame ahokpet abang ke a Hindi kaningje ta kengkong lap. Lasi ne ahin pen abang suspect le he. La netum rengso atum pen man abang ke suspect lo, lake anu kaprek atum kali. Lake Naga okchun pran atum. Anu kaprek okchun pran atum dak nangchethap pu ke ave. Lake non ahokpet alam abang ke really lo, lake rengma Naga atum okchun pran asong binong lo lake. Kopi apot pute matha dam tame, lam kaningje abang hedi, lam abang Hindi, pure Hindi pute alam kengkong ke mati. Laso aphuthak abang ke a really ke lahenlo. Lo tangte la nangketheng ahut koson a-position pensi nangketheng lo latum jasemet? Netum aphan laso nangketheng a-position abang ke netum aphan iphu machotlo, netum aphan nangpadomlo, imi inung si nangthenglo. Jai ko-an bak rengso lo latum nangketheng? Ajai abang ke lake puthekthedetlo he. Puthekthedetlo. Mane hisap dam si pusita he. Lalo. Nanglitum nangketheng aban pini do ma? Aban do. Tangte la non jasemet, la lapen pulo la Naga okchun pran asong atum si non la jasemet, ili Karbi atum aphan areng nangpasodun pulo. Thang alam ave pin pen. Tangte non areng keso, non areng keso vek atum kopilo kepuji latum aphan ke? Law and order atum pari vek nangji pu tong puji ma, ma tangte latum aphan kopi akangsai si kechinai labangso aphuthak pu bani ma? Laso netum rengso aphuthak abang ke, ahokpet abang ke law and order atum abang ke ahokpet ri tarlek vek nangpo. Latum aphan abang ke longle tik, latum aphan tangtondedet si pu paklem kedam abang do nangpo. Tangte ison mo pen latum nangtum nangkangki abang ke Hindi alam nangkangki, alangtum hian kopi alam kechingki, alangtum hian kechingki alam arjudun long ma se, kopi language lason? Alangtum pu chingki joijoi ke do he, latum kachingki joijoi ke lake rengma Naga alam lo. Tangte latum aphan non by chance nani ne theklok pute arje kepangthek thekji ma? Arje abang ke isi abang ke non mat ke puthekthe seta Mane ili kamatha dam pen he dei, latum abangke arje amuka la, lapu abangke jong thekthe he. Sitame labangke ahokpet abangke Naga Rengma pu abangte really chinilo. Amahang abangke, amahang lang longle itum aphan he dei. Torch aklan longle, amahang klanglo pute ako nangtheng. Lapu ajat mati. Anke arleng keding si itum kan ne kekat nang. Anke lapu la Terang Sangho aphan abangke, ahokpet abangke hala Naga inut nelo. Anke laphan abangke la kekat un-e si laphan abangke ari pu ke-ot ponsi, laphan abangke keponlo. Ako ne pulang. Alang joi krenglo pute nangchethe. Patumi apor, dak Koilamati akorte atum jasemet inglong kedam pen Naga Option Prang ason along areng so dak aphuthak, nelitum aphuthak isi lapu. Laso aphuthak nelitum dak Nilip keparlo Koilamati dak korte atumsi inglong phri kethu lapuson akam choklem dam pensi lason ghotona lo kevang ahut. Lasi ilitum Karbi Anglong along song throk asong setame kedamtang sorkar kedeng vang-et pen aphi Karbi Anglong along lason risim kangtang ke-ot asong ke avelo pu pen setame puthot kedamtang atumi aning sam mate aning ve lason apor ako puthot lason risim kangtang ke-ot asong nangkeklang pen ilitum Karbi akhei aphan lapuson risim kangtang pen kether alangtum areng ahu kepaso lapuson ke koson pen ma labang ke ilitum abang huhak lo. Lasi laso aphuthak ke ilitum Karbi akhei asong atum kali, lasonsi kadokave ta chehonde lapen la Rengma Naga lason akhei. Lasi lason akhei aphan ilitum Karbi akhei atum le lapuson risim kangtang ke-ot kavedet pen anpar alanglitum lapuson kedokok ke alanglitum aphan sodak pen alanglitum aphan operation pi pen labangso asong aphan ke pevirdet nangji. Tangte non la jasemet Karbi Anglong Autonomous Council ke ya kethe ding atum aphan lapen law and order atum aphuthak aphan nangli kopilo kachiningri pon kangtung la. Kachiningri pon kangtung lapulo. Council kechari CEM Sir Tuliram Ronghang setame labangso adaito abang ke chi-en pon pen laso akaprek Karbi Anglong kedo akaprek akhei atum lapuson risim kangtang ke-ot akhei asong aphan tame lapuson non kedamtang ason athak, dove ason athak ghotona lapuson padolongledet pen, pen laso risim kangtang ke-ot asong aphan pavirvek nangji pusi nelitum Karbi Anglong dak ilitum kadokave dor aprong atum tame lasonsi chiningri padopon. Tangte la jasemet dove la areng keso dam atum, non ke alangtum hem nangle-etlo, lasi latum areng keso dam pu alam nangli ko-an chinidun alangtum aphuthak? Alangtum areng solo nelitum dak rong pen birta longsi nelitum rong kadokave jirpi jirpo atum nelitum chingrumsi dak pen gari ponsi alanglitum aphan nelitum ingthum damlo. Lapen nelitum ingthum dam pen aphi law and order atum tame aphi nangledunlo. Kadokave nelitum theklong-ik pronglo. Tangte la nelitum kangthum dam ahut law and order atum nangledunlo pu tangte law and order atum ke kopisi kipu nang, atum kan kachingki long alam nangchinidun ma? Alangtum kachingki chethan abang ke alangtum aphan statement enlo. Kopi kopuson amonit lapuson alangtum chethanlo. Uniform pen morok choi morok lapen risim kangtang ke-ot lason asong atum lapen Rengma ugrapon thi atum pusi alangtum ta chethan ponlo.